Welcome. It's a new for YouTube channel. Bacha izo ndija zimpwa zikanyanga pompa imefanya business yani ine maibe ndimene tikuchitira mmene mzinda wa Blantyre kumene kutili kumsika wa Limbi kumene kukumva maganizo anthu a mzika za dziko lino anthu amene amavota pamene chaka cha mawa dziko lino likhale ndi masankho osankha mtsogoleri wa dziko lino. Kodi ngati mzika akuyembekezera zotani kuchokera ku masankho amene dziko lino likhale nawo mchaka cha mawa? Muli bwanji mama? inetu ndili bwino gayi. Ndili bwino. Pacha zina liji? Ine zina lija ni maibeula. Maibeula? Business ikuyenda bwanji? Business pang'ono sizikuyenda bwinobwino. Mugulitsa chani ndi chani? Mugulitsa bowa, mapeyala, zimpha zikanyanga. Ni magulitsa. Chaka cha mawa anthu akuvota. Chaka cha mawa. Masankho amene mukuyembekezera zotani? Ine masankho amene watu kuyembekezera kuti chaka cha mawa alowenso kapena wina. Tisiyanisenso. Chifukwa dziko lino ife kufika na siku la lero tili pa mavuto opsa. Sugar amene timayembekeza timagula mtengo otsika lero kugula 3,000 ndana angokhala ninja mala moti apyonera liti akukhala ninja chifukwa choti sugar wakwera ife sitikukwanisa kuti amweti ineyo kuti ndi mweti ndaizira ndimagula maswiti aja kuntibula ndikutenthesa madzi ndikuthira mmakula uswiti ndikutibula ndikusitaka chifukwa choti nazowerera ti sugar akudula kwambiri chakudya chino sinambe tagula tupa 50,000 ufa sinambe tagula 90,000 kusipansinkho wathu ine nabadwa 1954 kufika lero kuona za chilendo ana kuti aje 1 kg kuija kuiphika mazulo ndikudya mawa asadzadyaso mazulo ndeti kati yonjo ndeti ziko likwenda bwino msachoke mmakukhosi ine ndikunena nati kuti ziko likwenda bwino ife ndikusiyanisa zaka za mbuyo zindi zaka za lero nangaena kuti mesa masiku osiriza amene osiriza asakayamba kuyamba pomwe fika na siku la lero asiriza bwanji anatu sugar amene angada kugudwa 3,000 azagula pachana azagula bwanji ni 10,000 ndito ndathokoza ta mama mmakwedeza mutu ma mati bwanji mati bwanji maona mmagwedeza mutu ma mati bwa ziko lisilikwenda bwino ayi zikuti bwanji zinthu zavuta motani chilichonse ndichodula ndo osauka ngati ife tikulephera kuti chipezere ndi ana athu kufanda ambiri ninjala panopo ndiye palutendere ino muli ndi ana angati? ndi ana 5 ndiye zikuvuta ana 5 zisavute kuti andisapeza kanthu muno nditengegeni ndidukeno nditengegeni ndidukeno palibe ogula kuti aliyense ali pa umphawi ndiye panopo munthu akagulegeni akagule business ndiye panopo ndiyefe tingakhale pa utendere palibepo tili pa mavuto basi tikamavota tivote motani iye achiona pokuti mtima waliyense aziwacho chinacho chazaziwa ikha kuchipinda ndathokoza ta mama zikomo muli bwanji bwana sibunoka eno pacha zina liji Daniel Boham chaka cha mawa anthu akuvota chaka cha mawa anthu avote ife titakonzekera tikatani tikavota chifukwa chani chifukwa chona kuti ziko sili kuyenda bwino inu mmapanga business yani ine mapanga magulitsa machumbo koma mwayi tikatina kuti nangati boma ulamuliro wawo kapena mphamvu zawo zikupereka kwa anthu onena kuti anthu osauka mphamvu za hali pamene anthu olemera anzawo akuwapasa ulamuliro ofewa sono ngati nthu yathu ovutika ngati tikugulitsa machiko chifeya ya chinyamata ngati mwayi ukuperekedwa wa ngongole zija akuti akufuna anthu a business zikuluzikulu komanso anthu amene ndichani ali ndi katundu sono ngati ife anthu ovutika anthu achinyamata ngati tikugulitsa machumbo kodi ife ngongoleyo kuti tikweze business yathu itipanga bwanji pakuti moyo uwu ndiona kuti ngati achinyamata ngati ife timakhala nona kuti ena fe tili ndi mabanja ena fe timakhala paleti nyumba zimene timakhala tigulitse machumbo anyamata machumbo tili kwambiri kuti wina aliyense agulitse kwawo akadye zikumatenga nthawi kwambiri kunena kuti mwina pasiku ting'ono 1,000 chakuti osafika so 2,000 koma kudya pompo lendi pompo kuti tisambe tivale tioneka bwino zikukaleka ngati ife achinyamata sono mwe wangongole ukabwera akunena kuti akufuna ID iyayi akufuna anthu amene ali mabizinesi akulu sono ngati ife anthu osauka tingatani koma president akukamba kwake akumakamba za zitukuko za pamwamba
kodi akakhoza misewu imene angakhoza kuti ikhale yokongola imene akukhocherera ife tingamete pansopo tili ndi njala misewu ndi yabwino liti tiziyenda koma tiziyenda pansopo tili ndi njala nanga mmesa kugawa chimanga akugawa chimanga koma chimangacho chikuyendera ndondomeko ife aiti tilibe ngati tilibe iti ndi kuti chimanga sitikalandira ulakwa ndani pamene popo ndondomeko imene ikanasanjidwa ngati president ngati mtsogoleri wa dziko anakati azitiganizira ife anthu ovutika kuti magawo ena asamapereke kwa anthu amene ali ndi maudindo khokho amene ali ndi kuthekera kuona kuti angathe kutenga katundu chifukwa ngati ife kugulitsa majumbo chonchi ndiye kuti ife sitinavumereze kuba yena heti tinasankha kuona kuti tigulitsa majumbo 100 kwacha tiyike mthumba mwathu wini yathu 200 kwacha titenge tiyike mthumba mwathu kuti tikatole 200 kufika mazulo titolera ndalama zingati ngati tikugulitsa 1 unit izizi nzosatheka ndiye ngati masankho akubwera anakhala kunena kuti akonza ndondomeko zakunaona kuti ngati anthu ovutikanso ngati ifeyo amabizinesi ang'onoang'ono azikhala kuti mwayi onena kuti azitibwerekako ndalama ifeyo tili ndi masaizi athu olo 20,000 kuza kupanga bizinesi inake koma papa zimakanika timakhala ngati ndife anthu opanda tsogolo m'malo mwake timakhala ngati amasikini chikabwera kuti zagulitsa majumbo chonchi anthu amati ndife kuba m'malo mwake amatumiza anthu asite kuti azizatigwira anthu ngati ndani azizatigwira anthu ngati ifeyo sono anthu akatigwira kuti siya ku polisi ife tikugulitsa majumbo nanga ifeyo anthu amene tikuwasamalira angasamalire ndani nanga ife ku polisi kuja ngati tigulitsa majumbo chonchi mwachikuzike tilibe utombola akatigwira kuti sikira ku polisi akatimenyako akatombola ni ndani pamene popo ndiye kuti boma anthu amene limaganizira anthu amene ali ndi mabizinesi akuluakulu chifukwa akafuna kubwereka ndalama amabwerekaso ndalama kwa anthu akuluakulu ndiye kuti achinyamata ngati ifeyo tilibe kusekera kotani kopeza ndalama akaona kuti pali gulu lobwerekesa ndalama nyamata ngati ifeyo kuti tipiteko timathamangisidwako kuti tizikagulitsa majumbo kodi kuti kukatenga tukuke bwanji masomenya a 26 amene akunenedwawo ndonena kuti mwina ifeyo sitizafikirako azafikirako ndacha anathu kodi ngati ifeyo satithandiza achanathu azafikirako bwanji athokoza tachimwene ziko mukwambiri business yabwino ziko mukwambiri pachazina lijaso likumbuseni ine ndi Daniel Boha athokoza ndithu ziko mukwambiri siku labwino pa ground patu zinthu zikuvuta kwambiri chifukwa cha vuto la zachuma anthu ambiri akulira tikanena ku bizinesi ya ma empty bags inali kale pano pa Sizilibwino chifukwa cha vuto la za ndalama amene asokoneza bizinesi makamaka ya ma empty bags ndi amwenye chifukwa akulola munthu ukagula ku shopu thumba limodzi ifeyo kuno kuti kuvutika kwambiri nkhani ya mitengo ndikumachita motani mitengo ife tikanena tikukhangati aganyu kwa amwenyewo tikugulitsira bizinesi yawo akutisira pa thumba lilonse 5 kwacha akulola munthu akuchoka ku nyumba kumudzi mlimi akukagula matumba 10 malo moti munthu uchachoka uko adzatigula ife kuno kumsika ndiye tikuona kuwawa kwambiri nanga si zinthu anazisiya pa Chingerezi chamati market yathu ili rebro anayisiya open kuti aliyense akhoza kuchita momwe mufunira ino apa thumba mukhoza kuligulitsa 300 wina akhoza kugulitsa 100 kwacha wina akhoza kugulitsa 50 kwacha mufuna kuti azipanga mozi azichita choncho kuti motero mumfotokozera muche ifezo kutipweteka kwambiri chifukwa mbuyo musizinali choncho amatipatsa mpata kuti ifeyo tigulitse tipezeka ngachepe kwa pano pa Sizili choncho ife tikuva kuwawa kwambiri ndiye cheya chaka cha mawa masankho alipo mukuyembekezera zotani ngati ino ndochita malonda makamaka tikambe nkhani za matumba mukuyembekezera zotani kwa masankho amene kuti achite motani kuti iniyo ochita business ya matumba muno msika walimbi akuthandizeni momwe mukudandauliramo atiganizire pa nkhani ya anzathu achimwenye magulitsidwe ache ife tikuva kuwawa basi kathokoza tiche msachoke mmakukhosi ine sindichoka mawu pa khosi chifukwa choti 1 ngati ife timapeza bwino ndi mbuyomu nthawi imene ifeyo amwenye samapanga bizinesi imeneyi timatenga matumba amenewo makagula ku Zimbabwe ma bizinesi yo inali bwino kwambiri koma mmene amwenye ayamba bizinesi imeneyi sizikutiyendera kukanakhala kotheka kuti amwenye aja ifeyo atipatseko mpata kuti kumene kujako izingokhala wholesale ifeyo kuno kuti zipanga retail koma kuphatikiza wholesale plus retail ndi ifeyo monga mavenda tuva kupweteka kwambiri athokoza che mwanenanso za nkhani ya zachisankho chaka cha mawa pa ground sipali bwino chifukwa choti aliyense akusakasaka ndalama yasowa mthumba ndiye ndi bwino munthu azikhala ndi ndalama mthumba kuti azipeza chakudya cha tsiku ndi tsiku koma panopa ndalama mavenda akulira ndalama yasowa
zikomo kwambiri. Thokoza che. Zikomo kwambiri. Muli bwanji bwana? Tibwino kani. Kwa jazina licha? Ine kera kaposa amene ndimayimira chairman wachitetezo musika mu. Ndithu. Chabwino mwina masankho amene mukuona motani. Masankho amene akubwera chaka chamawa. Ife tikuyendera tiganize kubwino. Pamalingana ndi mmene dziko limene likuyendera. Takhala tikuvutika kuyambira nthawi imene tinavota amene chipani chichi chinalowa. Anthu ambiri akuvutika kwambiri. Kufikira panopa mwina zinthu zofuna zizisintha chifukwa chisankho chani chikubwera. Ndiye ife amene munthu amene ali m'maso amene akuzindikira akuziwa kuti ine ndikapanga bwanji koma zinthu sizikuyenda bwino pang'ono pomwe ndalama ikusowa anthu akuvutika akumuzi amagonera mango kutani ndesitingalole kuno kuti zinthu zizipitirire tikuyenda tikhale osintha basi. Yathokoza. Ndithu. Zikomo kwambiri. Amene oto nzika za dziko lino kupereka maganizo awo molingana ndi masankho amene dziko lino likhale nawo mchaka cha mawa chaka cha 2025. Ine ndithokozani Chiwaya pano pa Hanifa TV mwakoma nonse.